Terjemahnya, alam taro, apakah kalian tidak memperhatikan? Apakah kamu tidak memperhatikan? Ilal ladzina qila, kepada orang-orang yang diucapkan lahum kepada mereka, kufu aidiakum, tahan tangan-tangan kalian. Wa aqimus sholata, dirikan salat. Wa atuz zakata, dan keluarkan zakat. Falamma kutiba alaihimul qitalu, ketika diwajibkan perang kepada mereka, idza fariqum minhum, maka segolongan di antara mereka, yahsyaunan nasa, mereka takut terhadap manusia, ka khosyatillahi, seperti takut oleh Allah, au asyadda khosyah, atau lebih takut. Wa qalu, mereka berkata, Rabbana, ya Tuhan kami, lima katabta alaina, kenapa engkau wajibkan kepada kami al-qitala, perang. Laula akhortana, jika engkau memberikan tempo kepada kami, ila ajalin qarib, sampai waktu yang dekat. Ul jawab, mata dunya, kenikmatan dunia, qalilun, sedikit. Wal akhiratu, sedangkan kenikmatan akhirat, khairun, lebih baik, limanittaqo, bagi orang yang takwa. Wala tudlamuna, dan kalian tidak didzalim patila, sedikit pun. Ainama takunu, di mana saja kalian berada, yudrikum mul mautu, mati akan menyusul kamu. Walau kuntum, walaupun kamu fi burujin musayyadah, ada dalam mahlige yang kuat, atau fi burujin musayyadah, pada tempat yang dibenteng dengan kuat. Wa in tusibhum hasanatun, jika kena kepada mereka kebaikan, yaqulu, mereka berkata, hazihi, ini min indillah, dari Allah. Wa in tusibhum sayiatun, jika kena kepada mereka kejelekan, yaqulu, mereka mengatakan, hazihi min indika, ini dari dirimu. Ul, katakan, kullun, semuanya, min indillah, dari Allah. Pamaliha ulail qaumi, kenapa mereka, la yakadu, hampir saja, yafqahuna hadisa, tidak mengerti terhadap ucapan. Ma asobaka, tidak ada yang kena kepadamu, min hasanatin, dari kebaikan, paminallah, maka dari Allah. Wa ma asobaka, apa yang kena kepadamu, min sayiatin, dari kejelekan, pamin nafsik, maka dari dirimu sendiri. Wa arsalnaka, kami mengutus kepadamu, linnasi, kepada orang-orang, rasulan, seorang rasul. Wa kafa, cukup, billahi, kepada Allah, syahida, saksi. Mau coba baca lagi, Bu? Saya tuntun atau mau langsung baca? Supaya bacanya, Bu, semuanya, terjemahnya bisa diikuti. Alam taro, apakah kamu tidak melihat, ilal ladzina, kepada orang-orang, qila lahum, dikatakan kepada mereka, kufu aidiakum,
tahan tangan-tangan kalian. Wa aqimus sholata, dan dirikan oleh kalian sholat. Wa atuz zakata, dan keluarkan zakat. Palamma kutiba alaihimul qitalu, ketika diwajibkan perang kepada mereka. Idza parikun, maka ada sekelompok. Minhum, di antara mereka. Yakhshawnan nasa, mereka takut terhadap orang-orang. Ka khosyatillahi, seperti takut terhadap Allah. Au asyadda khosyah, atau lebih takut. Wa qalu, mereka berkata, Rabbana, ya Tuhan kami, lima katabta alainal qitala, kenapa engkau wajibkan perang kepada kami? Laula akhartana, seandainya engkau mengakhirkan kepada kami, ila ajalin qarib, sampai batas waktu yang dekat. Qul, jawab, mata'ud dunya, kenikmatan dunia, qalilun, sedikit, wal akhiratu, sedangkan kenikmatan akhirat, khairun, lebih baik, limanit taqo, bagi orang yang takwa. Wala tudlamuna, kalian tidak didolim, patilan, sedikit pun. Aina ma takunu, di mana saja kalian berada. Yudrikum, akan menyusul kalian. Al mautu, kematian. Walau kuntum, walaupun kalian, fi burujin musayyadatin, dalam benteng yang kokoh. Wa in tusibhum hasanatun, jika kena kepada mereka kebaikan. Yaqulu, mereka berkata, hadhihi min indillah, ini dari Allah. Wa in tusibhum sayyi'atun, jika kena kepada mereka kejelekan. Yaqulu, mereka berkata, hadhihi min indika, ini dari kamu. Qul, jawab, kullun, semuanya, min indillahi, dari Allah. Famaliha ulai,
Ulangi, pamaliha ulail qaumi. Kenapa mereka itu la yakaduna, hampir saja, yafqahuna hadisa, tidak mengerti terhadap hadis. Ma asobak, apa yang kena kepadamu, min hasanatin, kebaikan, paminallahi, maka itu dari Allah. Wa ma asobaka, apa yang kena kepadamu, min sayyiatin, dari kejelekan, pamin nafsika, maka itu darimu. Wa arsalnaka, kami mengutusmu, linnasi, untuk orang-orang, rasulan, seorang rasul, wa kafa billahi, cukup kepada Allah, syahida, sebagai saksi. Nah itu bisa diberi ciri sampai ayat 79. Insya Allah ini kita akan melanjutkan kajian tafsir ini setiap Jumat kedua. Jadi insya Allah setiap Jumat kedua. Dan itu mudah-mudahan continue, tidak ada perubahan kembali. Nah ini Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman untuk menegaskan kepada orang-orang muslim bagaimana sikap-sikap kaum munafik, sikap-sikap orang-orang yang lemah imannya ketika datangnya perintah-perintah Allah. Sehingga bisa diketahui oleh orang-orang muslim. Nah kalimat alam taro ilal ladzina qila lahum, apakah kamu, kamu teh kaum muslimin, apakah kamu kaum muslimin tidak memperhatikan kepada orang-orang yang diceritakan kepada mereka, mereka teh kaum munafik gitu. Apakah kamu kaum muslimin tidak memperhatikan kepada mereka apabila diceritakan, diomongkan. Maksudnya diomongkan kepada orang-orang munafik. Apa kupu aidiakum, tahan, disebut aidiakum maksudnya ini diri, disebut tangan tapi bukan tangan. Itu di Nabalagoh mah disebut nate bu itlaqul juz'i wa iradatul kulli, disebut sebagian tapi yang dimaksud diri semuanya. Contoh lain, ibu-ibu ngadua, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataros samawati wal ar. Ini sesungguhnya aku wajjahtu wajhiya, aku hadapkan mukaku. Ari badana menghadap tidak? Tuhnya disebutkan wajah hungkulnya. Jadi lain kieu misalkan beungeutna hungkul ka menghadap tapi badana maka mana, tak bukan begitu. Jadi disebut
wajah, tapi yang dimaksud seluruhna. Dina Sunda geningan. Datang kudu kat tempo tarang. Tarangna hungkul sanes. Sanes. Balik kudu ka tinggal pundukna hungkul. Sanes. Disebat tarang, disebut punduk, maksudna sadayana. Ta eta teh dina balagoh mah itlaqul juz'i wa iradatul kulli. Disebut sebagian, nu dimaksud itu semuanya. Nah ini juga kufu aidiakum. Ketika Allah menyuruh kepada orang munafik, kufu aidiakum, tahan diri kamu untuk melakukan ketidakbaikan. Sok tahan diri teh. Gitu Allah teh. Ulah kana goreng patut teh maksakeun tuluy. Tahan tah tong kabita. Tong katarik, tong kataji gitu kan. Lantaran kagoreng patutan teh kadang-kadang eta teh naon istilahna teh dipikas seneng. Nya, karena goreng patut teh kadang-kadang aya anu minat. Nah, kata Allah tahan gitu kan diri kamu dari hidup melebati batas gitu. Itu yang dimaksud kufu aidiakum. Jadi kalau misalkan ibu-ibu punya anak, tuluy si anak itu suka berlebih-lebihan dalam penggunaan HP misalkan. Itu kan kenapa? Kalaupun kita misalkan melarang tapi kadang-kadang anak itu susah untuk berhentinya. Kenapa? Karena dia tidak bisa membatasi diri. Makanya di sini bahwa kebanyakan orang justru karena kejelekan mah itu bukan bisa menahan. Bahkan kalahkah nganter gitu kan. Karena goreng patut ya kalahkah dianter gitu kan. Padahal kuduna bisa nahan. Makanya perlu ada kesabaran teh eta. Jangan mudah terpengaruh, jangan mudah terprovokasi. Ulah gampil kabitaan gitu karena goreng patut mah. Nah Allah memerintahkan kepada orang-orang munafik kufu aidiakum. Satu, tahan diri kamu dari atau dari berlebih-lebihan atau melebihi batas-batas Allah. Yang kedua, wa aqimus sholah. Dirikan sholat. Kenapa? Karena orang munafik itu sholat ini kusala, Bu. Apa kusala? Males. Matak lamun teh mah cirina munafik mah dina sholat teh lamun geus males tah eta teh cirina geus aya munafik. Wa idza qamu kusala. Apabila mereka mendirikan sholat maka mendirikan sholatnya itu hoream. Ai kuduna mapan ngadirikeun salat malain hoream tapi kudu semangat. Bahkan kalau Nabi itu salat itu sebuah kenikmatan, Bu. Nabi mah lamun salat teh kenikmatan, matak lamun Nabi salat munfarid hese liren. Susah berhenti. Terus sarakaat teh Bu, tamat Al-Baqarah sambung deui ku Ali Imran, tamat Ali Imran sambung deui ku An-Nisa, sarakaat ku Ibu kabayang. Naon sababna nikmat kan gitu. Ari urang mah karek takbiratul ihram hayang atos. Matak neangan imam teh anu gara rancang. Lantaran kurang dinikmati gitu kan. Sok geura raoskeun ku ibu-ibu, kalau makan nikmat kumaha Bu? Hese lirennya. Beres ieu dan nikmat, tambah lagi makan nikmat, tambah lagi eureun-eureun teh geus teu rab. Kakara, terus engap, kakara liren. Naon sababna dilanjut dan dilanjut nikmat. Coba ibu lamun teh mah makan teh nikmat kumaha baru sesuap juga langsung berhenti kan ya. Mantak kadang-kadang untuk mencek gitu
orang yang masak itu pas begitu dalam resepsi ternyata bararesih piring teh, wah berarti nikmateun ya makan teh. Tapi lamun loba nu namru ya teh berarti teu nikmateun ya makan teh kan gitu. Wah ya piring teh loba sesa ya, bahkan banyak sesa. Mungkin ini perlu dievaluasi ya, mungkin istilahnya tidak disenangi, tidak dinikmati. Tah gambaran gitu, nikmat mah hese liren. Susah berhenti. Orang yang sholat nikmat terus mau dinikmati. Nabi kan sampai kata Siti Aisyah, ya Rasulullah, kenapa engkau sholat sampai begitu tumit bengkak? Padahal engkau itu ahli surga. Kata Rasulullah, bukankah aku ini ingin menjadi hamba yang bersyukur? Nah orang munafik mau beda, sholatnya berat. Bahkan di dalam hadis, asqalul munafikin sholatul asri was subhi. Bahwa paling berat sholat bagi orang munafik adalah asar subuh. Artinya semua sholat berat. Tapi yang paling berat itu adalah asar subuh. Nah pangna asar bu berat. Asar mah umumna kagok gawe. Nya, asar mah kagok gawe. Coba mun pegawai pabrik. Itu kan selesai jam 4. Paling barorah jeung kana salat pan paboro-boro kana angkot paling oge. Atau paboro-boro kana motor hayang gancang balik. Datang ka imah pan maghrib, ka mana asarna? Itu kan. Kadang-kadang istilahnya asar itu serba itu. Makanya itu berat. Ngaja ku setan mah dimanfaatkan situasi seperti itu. Subuh naon pangna berat. Subuh tunduh. Itu kan. Subuh tunduh. Tapi bu, orang munafik mah semua sholat juga berat. Ya, duhur berat. Naon sababna alasanana istirahatnya sebentar. Ya, istirahatnya teh jam 12, setengah 1 geus asup. Cenah. Sebentar kagok engke cenah jeung asar. Asar balikna jam 4 kagok. Bisi teu bagian angkot. Numpak angkot datang ka imah maghribna geus kolot. Maghribnya sudah terlewat gitu kan. Jadi duhurna henteu, asarna henteu, maghribna henteu. Tempoe pas datang maghrib tunduhna luar biasa jeung capek sare. Ngorejat geus beurang tuh nya beak 5 waktuanana. Itu kan makanya ini pertama Allah amanat cing tahan diri teh jangan melakukan pelanggaran. Yang kedua coba dirikan sholat, ulah males. Sholat menjadi ukuran. Idza sholaha sairu amalih wa idza fasada sairu amalih. Beres sholatna beres amalna, ruksak sholatna ruksak amalnya. Kemudian waktu zakat, keluarkan zakat. Kenapa? Karena mereka itu zakat ini sebuah yang merugikan. Jadi dianggap zakat ini sesuatu yang merugikan. Ngalana oge hese cenah joli kaluarkeun kitu wae. Itu kan dianggapnya berat. Jadi dianggapnya zakat itu mereka itu sesuatu yang apa istilahnya yang tidak ada nilai apa-apanya. Jadi dianggapna teh ngarugikeun. Mengurangi lamun teh mah mengurangi modal, mengurangi tabungan, mengurangi itu dan mengurangi ini. Itulah pikiran orang munafik. Padahal justru janji Allah kepada orang yang sholat dan orang yang zakat kan luar biasa. Kemudian yang keempat, ketika diwajibkan perang ke jalma munafik, kenapa? Mereka justru takut. Mereka itu takut. Lamun diwajibkan perang teh jol kabayang teh sieun sieun maut. Kan gitu, takut. Seperti takutnya kepada Allah, bahkan lebih takut. Bahkan mereka mengatakan begini, kenapa diwajibkan perang? Sudah tangguhkan nanti saja, entar saja kan gitu. Jadi karena perintah Allah teh nawar gitu kan, entar, nanti gitu kan. Jadi kalau sudah kena wajib perang ya begitu. Jadi mereka itu lebih takutnya dengan orang bukan
dengan Allah Subhanahu wa taala. Makanya di dalam Al-Qur'an disebutkan kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum asa an yakuna khairan lakum. Allah mewajibkan perang dan perang ini tidak disukai. Tapi mudah-mudahan sesuatu yang tidak disukai itu adalah sebuah kebaikan bagi kalian. Jadi ulah anu dianggap teu dipikas seneng eta jelek, tidak mustahil ini tidak dipikas seneng teh eta teh kasaean. Perang itu tidak ada orang yang minat perang. Makanya saya lebih salut gitunya ka Rasul, ka para sahabat dan keluarga-keluarganya. Jadi kalau Nabi pas begitu mengajak perang eta sahabat langsung siap. Langsung siap. Bahkan istilahnya bukan hanya sekedar siap diri, bahkan materi pun siap untuk dikeluarkan. Kabayang Bu, lamun teh mah suami-suami ibu gitu diajak perang, mah wayahna bapak rek perangnya doakeun. Mun maot sing syahid, lamun tepi ka salamet sing mawa pahala ganjaran ti Allah. Kira-kira ibu-ibu kumaha? Lamun caroge ibu-ibu minta izin perang gitu kan, doakeun lamun maot syahid, lamun balik deui ka imah sing mawa ganjaran. Kumaha tah? Sigana mikirna lila. Muncul langsung Pak deui cenah ibadah nu sejen. Kumaha lamun teh mah bapak teh ngantun cenah ari nasib abdi, nasib pun anak, nasib itu, nasib ieu kumaha kan jol kitu pikiran anak. Tapi hebat istri-istri para sahabat. Ini perintah Allah, silahkan. Saya ikhlas dan ridho karena menjalankan perintah Allah. Dan mudah-mudahan aku ridho ini mendapatkan pahala dari Allah. Tapi beda deui, jumpa lah geus bosan aya bapak teh beda deui eta mah. Eta mah beda deui lamun teh ngajurungkeunana lantaran geus bosan boga salaki eta mah lain deui. Tapi lamun teh mempersilahkan lantaran ini sono bogoh nyaah gitu kan. Tapi mempersilahkan karena mengharapkan bapak dapat pahala, saya juga ingin dapat pahala dengan izinnya itu. Nah itu. Jadi mereka itu nawar Bu. Lamun diperintahkan perang teh ari para sahabat mah siap laksanakan. Tapi kalau mereka justru mengatakan kenapa Allah wajibkan perang. Teka harti cenapan perang teh kurhun teu dipikar resep. Padahal kalau sudah sampai sebuah kewajiban teu meunang ibu-ibu nyeun alasan. Piraku engke pas begitu aya kewajiban saum, kenapa ya harus ada kewajiban saum? Piraku rek kitu. Masa ada kewajiban untuk zakat, masa ada kewajiban saum. Saum teh capek, saum teh lapar. Itu kan masa akan seperti itu? Maka itulah kalau muncul seperti itu itulah orang-orang munafik. Makanya disitulah Allah mengatakan dengan ungkapan atiullaha wa atiur rasul. Lamun geus parentah Allah teu meunang nawar, teu meunang protes, teu meunang nanyakeun tapi taati gitu kan. Jadi kalau sudah sampai kepada perintah Allah nya tinggal jalankeun. Eta di kalangan istri yang munafik Bu. Sampai istilahnya bikin alasan ku embung-embungna make jilbab. Ku embung-embungna nutup aurat tapi kapan alasanana teh ada ditiung teh cenah budaya Arab tah ku embungna eta teh. Padahal mah kan perintah Allah eta teh. Bukan perintah siapa-siapa tapi perintah Allah. Tapi untuk orang munafik yang tidak mau menuruti perintah Allah buat sebuah alasan. Naon alasanana? Eta mah budaya Arab. Lamun budaya Arab Bu, kuduna memeh Islam teh geus make kerudung. Siga budaya mah, maafnya budaya mah siga cadar. Itu budaya.
Niqab. Kenapa? Sebelum ada Islam, orang Arab itu suka biasa menutup. Pakai cadar, tapi tidak ada pakai kerudung. Jadi lamun budaya mah kudus sebelum Quran turun ini sudah terbiasa. Justru mereka itu tidak pakai kerudung, termasuk istri Nabi. Sampai Umar ketika Saudah keluar rumah langsung berteriak, "Saudah, sudah kamu jangan keluar, kamu itu istri Nabi." Itu saya tidak sanggup untuk melihat apa istilahnya penampilan kamu, sudah tutup, cina gitu kan. Usulkan Nabi, kata Nabi ini urusan syariat. Maka setelah Umar mengusulkan, kemudian Nabi belum juga memutuskan, maka turunlah ayat tentang hijab dan jilbab gitu kan. Termasuk bab kerudung juga. Tah eta bu gambaran ku alim-alimna ngalaksanakeun syariat Allah lain kalah katunduk malah nyieun alasan-alasan nu puguh mah embung nuturkeun syariat gitu. Allah mengingatkan mereka disuruh untuk berhenti menahan diri dari kejelekan-kejelekan, disuruh untuk memerintah melaksanakan sholat, mengeluarkan zakat, dan apabila mereka berperang, diajak perang bahkan bikin alasan. Allah mengingatkan, "Qul mata'ud dunya qalil," kenikmatan dunia itu sedikit. "Wal akhirah khairun liman ittaqo," kenikmatan akhirat lebih baik, lebih banyak bagi orang-orang yang takwa. Bu, kenikmatan dunia sedikit. Ya, kenikmatan dunia sedikit. Kalaupun ada orang yang rumahnya besar, cing ari nu dicicinganana sakumaha. Sacalikeun. Takdirkeun sagala aya itu tetap dibatasi. Banyak orang yang kaya, makanannya banyak tapi tidak bisa dimakan lantaran sudah punya penyakit. Nya aya jalma sagala aya, dahareun aya sagala aya gitu tapi ku dokter teh wayahna cenah nu kedah dituang teh eta makanan bayi kumaha tah. Aya urang sagala asup, sagala ngeunah, eueuh dahareunana. Cing mining mana bu, loba dahareun tapi teu bisa didahar, tapi sagala beuki tapi eueuh dahareunana. Mining mana tah? Eueuh mining nanya. Tuh. Nya dari sehat bari loba mah saha nu alim atuh. Lain pilihan eta mah. Ieu mah loba tuangeun teu tiasa dituang, tapi sagala nikmat tapi eueuh tuangeun. Ya, kasih sapisan, bu sagala ayat teu bisa dituang mah. Leung kene sagala ngeunah tapi eueuh kan bisa neangan meureun. Nah, kenikmatan dunia itu bu, itu Allah menyebutkan qalil, sedikit. Mana sok kenikmatan anu banyak. Dahareun paling oge sakumaha. Usia sabaraha. Itu kan ibu-ibu anu geus 60 sabaraha tahun deui atuh. Komo nu geus 70, aya nu 70 gitu. Itu kan relatif singkat kehidupan ini. Ya. Jadi kalau misalkan kita hitung-hitung waktu, wah geningan sudah 50. Ya, aduh geus 50 ya umur teh. Itu kan. Ya, pas saya lihat KTP, geningan cing teh, geus 50 ya teh. Sabaraha tahun deui tah? Ya mungkin beberapa tahun lagi. Komo ibu-ibu nu geus 60, nu 70, wah eta mah geus moal mikiran jadi ngora deui Bu. Paling nu kapikir teh paur datang penyakit. Akhirat mah sebentar.
Jadi sakumaha hebatna oge. Kalau saya buat istilahnya penelitian, ternyata Bu, nu disebut suksesna jalma di alam dunia rata-rata 30 tahun. Sok Gerah Bandungan disebut sukses teh 30 tahun. Rata-rata kesuksesan teh mimiti usia 30. Sampai 60. Pan 60 pensiun, naon suksesna? Ya. Sudah tidak produktif, sudah tidak mendapatkan penghasilan lebih. Kan sakit tuh kesuksesan teh. Ahli ekonom rata-rata itu 30. Ada yang sukses usianya ternyata dia usia 40. Ternyata sampai 65. Ada yang meninggal, ada yang muncul berbagai penyakit dan yang lainnya. Ternyata kesuksesan teh. Pak Harto itu disebut sukses mun 30 tahun. Sudah 30 tahun sudah tidak ada. Sebelumnya tidak ada. Tidak disebutkan. Tapi selama 30 tahun itu luar biasa. Ya. Yang keur memperjuangkan sakitu teh wah tapi lamun sagala ngahalalkeun teh rugi pisan. Kalau misalkan demi dunia menghalalkan segala cara sampai menjual akidah, menjual ibadah itu keur masa etik tidak ada apa-apanya rugi. Nih wal akhirah khairun liman ittaqa akhirat mah itu langgeng. Lamun dina tafsir diuningakeun yen di akhirat mah ginan bila fakrin, sihatan bila marodin. Kaya tidak akan pernah miskin, sehat tidak akan pernah mengalami sakit, muda tidak akan mengalami tua. Itu di akhirat tuh. Nikmat tidak akan pernah robah. Di dunia ngora jadi kolot, cager loba gering. Bahkan nikmat banyak yang hilang. Komo zaman Covid lalu terasa. Itu kan di dunia terjadi kan. Ibu-ibu jag-jag. Kumaha ayeuna. Baheula keur gadis gumelis. Ayeuna geus kolot gumusut. Baheula mah pan keur muda gumelis kabeh oge gitu kan. Boga budak hiji tak kakarai gumusut. Boga incuan uruyud. Mal bisa kajian teh istilahna di servis kumaha-kumaha. Ketuaan itu tidak ada obatnya Bu. Semua penyakit ada obatnya kecuali tua. Tua itu tidak ada obatnya. Aya Bu dioperasi plastik wajahna hungkul. Angere ieu mah rarayud. Jadi ngan ala kadar semata wajah gitu hungkul eta ge. Eta lagi lamun berhasil, teu berhasil mangre ripuh deh. Sampai ada orang yang supaya kenceng pakai suntik silikon. Arifek teh geus disuntik silikon teh loba masalah deh. Tapi kayak jadi kanker kulitan. Tapi muncul berbagai penyakit-penyakit tuh nya. Erek di kumaha ge geus kakolotan mah moal bisa aya obatna nabi sudah jelas. Mentak geus kolot mah tinggal narimakeun geus kolot. Hayang orang engke di akhirat dimudahkan kembali. Tidak ada di akhirat mah nini aki-aki moal aya. Moal aya anu nyeri tuur moal aya Bu. Nu nyeri cangkeng gitu kan, nu covid gomo moal aya di akhirat mah. Gareulis karasep lah. Gitu. Sampai istilahnya Siti Aisyah, ya Rasulullah, kalau di akhirat itu kan disediakan bidadari-bidadari surga. Bagaimana dengan nasib istri-istri di dunia? Apakah di akhirat nanti akan memilih siapa? Kata Nabi, ya tetap istri-istri di dunia lebih baik daripada bidadari surga. Kenapa? Kan dari ibadahnya. Kan kieu kondisina kan diterangkeun bidadari mah kieu, ari istri di dunia kieu tong kabayang ayeuna atuh Aisyah cenah engke ganti casingna ku Allah. Diganti casingna ke mah ku Allah. Gitu kan. Gareulis karasep gitu kan. Jadi lamun bisi hayang geulis mangke di surga. Nya ayeuna mah geus beak geulisna oge da geus karolot. Nya
Lamun teh misalkan hayang kasep engke di akhirat, lantaran geus kolot mah geus beak kasepna oge. Cina eta baheula mah meuni kasep ayeuna mah siga kitu nya atuh cing teh. Baheula mah geulis ayeuna mah kitu. Sim kuring lamun teh mah Bu reunian. Gitu cek babaturan ente jadi kolot cina ayeuna mah. Ente mah siga geus nini-nini nya. Da geus moal bisa ditahan ari geus. Umuran mah cing teh malaya ubarna lah. Ngese pokona mah wal akhiratu khairun liman ittaqa. Matak Bu keur mah di dunya kitu pilaku di akhirat atuh teu meunang khairun. Nah, makanya disinilah Allah Subhanahu wa taala mengingatkan dunia ini sebentar. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musyayyada, di mana saja kamu berada mati akan menyusul kamu walaupun di benteng dengan benteng yang kokoh. Bu rek di mana wae oge maut nyusulan urang. Moal aya jalma nyampeurkeun maut moal nu aya maut datang ka urang. Tak ulah sieun-sieun teuing ku maot teh da anger dipikasieun ge geus waktuna mah datang. Dipikahayang can waktuna moal datang Bu. Maot mah kitu. Dan ini yang harus kita hilangkan sekarang ini. Mati bukan lantaran Covid. Itu pikiran jahiliyah. Mati adalah sudah waktunya. Malam tadi Bu, saya buka kitab Sahih Al-Bukhari. Menyelesaikan tentang kitabut tib. Tentang masalah cara pengobatan Nabi dan tentang penyakit-penyakit yang ada di zaman Nabi. Ini saya sampai selesai baca kurang lebih 50 hadis. Ternyata Nabi menyebutkan la udwa diantarana. La udwa. Naon la udwa? Ternyata Nabi menyebutkan tidak ada penyakit yang menular. Sok hartos teu. Tidak ada penyakit yang menular. Eta mah cek Nabi. Kontra kan cek dokter. Ya, cek Nabi laudwa tidak ada penyakit yang menular. Nah makanya Bu, ketika Nabi menyebutkan gitu ada yang protes orang Arab gunung. Protesna kieu. Rasulullah, kalau misalkan unta yang punya penyakit kusta kemudian disatukan dengan unta yang sehat, kenapa ada unta yang sehat tadi menjadi ada apa yang kena kusta? Nabi jawabnya begini. Apakah unta yang tadi kusta dari mana menularnya? Gitu kan diplomasi Nabi. Dan kalaupun ini menular berarti semua unta yang ada pasti kena kusta. Ya. Real Bu. Setelah dicek ada seorang ibu yang positif. Ternyata anak yang digendongnya negatif. Ada suami istri yang positif. Ternyata anak-anaknya negatif. Ini menunjukkan apa? Kan bukti. Muncul pertanyaan, kenapa Rasulullah pernah mengatakan orang-orang yang berpenyakit jangan disatukan dengan orang-orang yang sehat. Orang-orang yang punya penyakit kusta jangan disatukan dengan orang-orang yang sehat. Ternyata saya baca lagi. Tapi kenapa Rasulullah pernah makan dengan orang yang punya penyakit kusta? Muncul deh. Oh berarti saya ambil dari sekian hadis bahwa kalau Nabi menyuruh untuk ini, intinya untuk supaya tentrem. Makanya ibu-ibu sebenarnya pakai masker, pakai cuci tangan, kemudian istilahnya naon deui Bu? Jaga jarak. Eta mah lamun pikih sim kuring mah supaya tentrem ibu-ibu teh. Teu loba kasieun.
supaya tenang. Da lamun geus penyakit mah nu keuna mah keuna, kajeun teuing istilahna kumaha-kumaha teu keuna. Saya sengaja bukan menentang, bukan nantang gitu nya. Ketika ini adik saya negatif positif, keur mah boga penyakit jantung positif. Nya. Kemudian pas begitu istilahnya positif, kemudian punya penyakit jantung, istrinya itu yang selalu terus mendampingi dan kadang-kadang pakai masker, kadang tidak. Ternyata pas 1 minggu maka si istrinya dicek, ternyata negatif. Kemudian ternyata adiknya itu teu saimah, bahkan sehat, dicek bisa positif. Saya sengaja ketika istilahnya saya komunikasi, saya ngobrol keur nganasehatan. Lantaran kan lumayan anu geus positif teh ke belakang mah langsung hampir ngadrop eta teh. Saya ajak ngobrol biasa. Setelah itu selesai, bahkan sering saya ajak ngobrol, penasaran, saya dengan santri di swab, ternyata negatif. Ya, saya lebih yakin bahwa penyakit datang itu sudah waktunya. Ibu-ibu eta mah keur supaya tenang cek Nabi mah kitu eta teh Bu. Da geus kan loba para pejabat bahkan istilahna sakitu apikna, para dokter sakitu apikna geus karareuna mah keuna nya. Kenapa kita ini menjalankan hanya sekedar untuk tenang saja jiwa. Nah, ieu komodei karena urusan maut. Urusan maut eta mah geus ulah make jengilu ngatur. Allah yang sudah menetapkan, jangankan manusia, malaikat Ijrail gitu apaleun. Ari malaikat Ijrail apaleun jadwalna urang maut. Si ibu tak dari sini 1 2 3 4 aya catatan di Ijrail. Ibu ini tanggal sekian, jam sekian moal aya. Ijrail itu disuruh pada waktunya. Tuh aya misalkan Bu catatan awalna, time schedule. Itu teu aya. Ijrail moal apaleun. Paling pas begitu ditugaskan oleh Allah ya sudah, dia jalankan. Nah, iya, jadi maut mah sanajan di benteng embung maut ku benteng nu paling kuat geus waktuna mah moal bisa. Kok mau karek di benteng ku masker beneran. Tapi orang memakai teh ngagugu teh naon, eta aya aturan lain gitu masalah namanya. Gitu aya aturan lain. Aduh, pribados kalau ngaji na mobil teh kapaksa make masker. Naon sabab dipegat atuh da eta mah. Jadi lamun teu make masker teh dipegat Bu. Ai make masker mah amane gitu. Ayeuna mah ditambahan deui kudu aya deui surat vaksin deui cing teh. Tapi ka eta mah nya da loba kaperluannya kapaksa gitu simpen sakalian tah dina kaca mobil tah kartu vaksin teh katempo nya simpan tah di kaca mobil katempopan ku polisi teh make masker bari eungap-eungap oge. Kalau hubungan hukum ya mah hukumnya itu mah lain lagi, orang ngalaksanakeun kan ada aturan lain eta mah. Tapi secara hukum ibu tong keung Nabi la udwa. Nah tuh aya kena penyakit geus waktuna Bu, teu bisa dihinggahan. Tak cekolot baheula mah datang, tara kanyoan datangna, eueuh tara kanyoan leungitna gitu kan. Penyakit mah gitu. Nah makanya pada ayat yang selanjutnya orang-orang munafik kalau kena kejelekan ieu teh kalau kena kebaikan dari Allah, lamun kena kejelekan bongan ente gitu eta teh. Ya gara-gara kamu tak gitu. Itu orang munafik padahal kan tidak bisa silih salahkeun eta teh. Maka Allah menjelaskan, ma asobaka min hasanatin, apapun yang datang kepadamu kebaikan paminallah, semuanya dari Allah. Wa ma asobaka min sayatin, apapun yang datang kejelekan kepada kamu paminapsik,
dari diri kamu sendiri. Ibu-ibu lamun ti soledat tong nyalahkeun senal. Da eta senal teh unggal waktu kan dianggo. Tapi nah atuh ayeuna mah ti soledat, ibu-ibu kurang perhatosan mapah eta teh gitu. Teu konsentrasi gitu kan. Gara-gara senal ieu cenah jaya ti soledat. Apaan kamari ge make senal eta teu ti soledatnya. Lempang jedur karena panto ieu gara-gara panto ieu cenah jadi ti jedurnya urang teu konsentrasi kan gitu. Nah ieu tah naon wae nu datang teh ti diri. Aya ibu-ibu pan amak-amakan nyeri beuteung jeung nyeri beuteung nah atuh dah hayo he ngadahar lada ongko apal. Ongko apal eta teh mata kitu tapi dituang deui pan muncul teh kan ti diri urangnya. Makanya Bu eta pantes lamun Quran miwarang sagala rupa teh ati-ati takwa kepada Allah. Apa fungsi Nabi? Nabi itu adalah sekedar menyampaikan wahyu yang dia diterima dan kita cukup Allah sebagai saksi. Nah inilah jadi ayat-ayat ini menjelaskan bagaimana orang-orang munafik dan bagaimana seharusnya ketika kita menghadapi sebuah perintah Allah dan bagaimana kita menyikapi sesuatu yang terjadi pada diri kita sendiri. Kebaikan dari Allah, kejelekan dari diri kita sendiri. Itu saja yang bisa sampaikan, mudah-mudahan menjadi ilmu bagi kita semuanya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi